Nawn ni droi at ein darlleniad y bore yma. Ioan, penod 21. A nawn ni droi at y testyn. Iesu'n ymddangos i'r 7 disgybl. Dyma geiriau Ioan. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberius. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Simon Pedr a Thomas a elwyr Didymus, a Nathaniel o Gana Galilea, a meibion Zebedeus, a 2 arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Pedr yn dweud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Ateb asad ef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Eithad allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Pan ddaeth y bore, saddodd Iesu ar y lan, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn. Nac oes, ateb asad ef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch y rwyd i'r ochr dde i'r cwch ac ddegewch helfa. Gwnaethant felly ac ni allan dynnu rwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw yr oedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna pan glywodd Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd i wisg uchaf amdano, oherwydd yr oedd wedi tynnu ei ddillad a neidiodd i mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch gan lusgo rwyd yn llawn o bysgod, nid oeddynt ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 medr. Wedi iddynt lanio, gwelsant dan golosg wedi ei osod a physgod arno a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch a rai o'r pysgod yr ydych newydd i dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch a tynnu rwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd y rwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo, pwy wyt ti? Yr oeddynt yn gwybod mae'r arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y bara a'i roi iddynt ar pysgod yr un modd. Dyma yn awr y 3ydd waith i Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddo cael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Yna wedi iddynt cael brecwast, gofynnodd Iesu i Simon Pedr, Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na'r rhain? Atebodd ef, ydwydd arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy ŵyn. Wedyn gofynnodd iddo ar ailwaith, Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Ydwydd arglwydd, meddai Pedr wrtho. Fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, fe geiliau fy nefaid. Gofynnodd iddo y 3ydd waith. Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu? Aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo y 3ydd waith, a wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho,
Arglwydd e wyddos ti bopeth, ac roedd ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir rwy'n dweud wrthyt, pan oeddyt yn ifanc, yr oeddyt yn dyrygysu dy hunan ac yn mynd lle bynnag y mynit. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dyrygysu, a mynd â thi lle nad wyt ti'n mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth yr oedd Pedr ei ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi iddo dweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. A bydd Duw yn helpu ni i ddeall ei air. Wel, cyn iddi ddechrau'r bregeth, gadewch ni gael air sydyn o weddi. Arglwydd, wrth i ni rando ar dy air yn awr, ein gweddi ni yw agor ein llyged i weld beth sydd gyda ti i weid i ni. Arglwydd anfonad y lan ysbryd felly i agor ein llyged ac hefyd ein cylonau. Amen. Amen. Wel, mae fe'n neis iawn bod gyda chi y bore yma. Wy'n yn credu, dydw i byth yn dod lawr i bregethu i Sir Gaerfyrddin, dim ond pan mae eilir yn gofyn i fi. A gan amla wy'n credu unwaith yr wythnos yw hynny, felly gan amla dim ond Sir Ceredigion wy'n pregethu. Wy'n byw yn Aberystwyth, a pe fyse rhywun yn gofyn i fi, ble yw'm hoff lle yn Aberystwyth, wy'n siŵr byddech chi'n cael pob math o gwahanol atebion. Bydde rai yn dweud o bosibl Caffi Nero's. Bydde rai yn dweud falle Waterstones. Ond ble yw'm hoff lle fi yn Aberystwyth? Wy'n ymweld â'r lle gan amlaf unwaith y mis. Chi'n gwybod beth yw'r ateb? Y tip. Wy'n hoff iawn o fynd i'r tip. Mae rhywun yn chwerthin fyna, da iawn. Gan amla, pan byddai'n mynd i'r tip, byddai'n mynd ar gwair wedi bod yn mowio, neu byddai'n mynd ar ryw gwastraff o'r tŷ, a pan byddai'n mynd i'r tip, beth bydd yn gwynebu fi, gan amlaf bydd hen microwaves, bydd hen beiciau, bydd hen fridges, bydd bach o bob dim yn y tip. A gan amla, mae yna bobl yn mynd i'r tip, a be maen nhw'n wneud yn y tip, maen nhw'n cael gwared ar pethau dyn nhw ddim eisiau mwyach. Nawr, dydw i ddim eisiau gwneud gormod o cyflwyniad i fy mhregeth heddi, ond weithiau fel Cristnogion, dyn ni'n gallu teimlo weithiau bod ni yn ysbrydol ychydig ar y tip. Hynny yw, does dim lot o defnyddioldeb i ni mwyach, efallai bod ni wedi gadael yr arglwydd i lawr, a mae pethau yn edrych bach yn fflat arno ni. Nawr gyd wy'n mynd i wneud gyda chi bore yma, yn yr ychydig munudau sydd gyda fi, wi eisiau edrych o'r newydd ar hanes un disgybl i bob pwrpas caddodd ei osod ar y tip ysbrydol. A'r disgybl yma wrth gwrs yw Pedr. Mae Pedr yn gymeriad diddorol. I ni yn y fengil Ioan heddi. A chi'n cofio Pedr, be nath e dweud unwaith wrth yr arglwydd Iesu Grist, yn y fengil Ioan, pennod 13, adnodau 37, mae Pedr yn dweud wrth Ioan,
Fe roddodd fy einioes drosodd. Ond o fewn ychydig oriau i dweud y geiriau yma, ar y dydd Iau, y diwrnod yna cafodd yr arglwydd Iesu Grist ei fradychu, mae Ioan yn dweud y geiriau, mae e'n gadael yr arglwydd i lawr, mae e'n gwadu'r arglwydd ac yna yn Efengil Ioan penod 18 adnodau 17 i 18, mae e'n gwadu'r arglwydd Iesu Grist i forwyn dynod, nath goddyn iddo tybed a o'i tithau'n un o ddisgyblion y dyn yma, a be mae Pedr yn dweud, nac ydwydd. Ac yna, erbyn y trydydd gwadiad, be sy'n digwydd, i chi'n clywed y geiriau yna yn Efengil Luc, penod 22 adnodau 60 i 62, pan mae Pedr yn gwadu'r arglwydd y trydydd gwaith, i chi'n clywed y geiriau enwog yna, ac ar unwaith tra roedd yn dal i siarad, canodd y ceiliog. Troes yr arglwydd ac edrych ar Pedr, a chofiodd air yr arglwydd wrtho, cyn i'r ceiliog canu tair gwaith heddi, ddim gwadu teir gwaith. Aeth allan ac wylo yn chwerw. Nes i parco nghar y bore yma ar bwys eglwys San Pedr, felly mae rhaid i'r bregeth yma fod drosodd erbyn hanner dydd. Nes i pasio'r eglwys ac ar ben pob eglwys Anglicanedd, mae yna ceiliog oes. A chi'n gwybod pam bod yna ceiliog ar ben pob eglwys Anglicanedd? Mae e'n atgof o'r diwygiad Protestanedd. Mae'r ceiliog yn symbol o wendid dyn, wrth edrych ar hanes Pedr, ond mae e hefyd yn symbol o fuddugoliaeth Crist. Mae e'n symbol gweladwy. So be sydd gyda ni heddi? Mae gyda ni Pedr, mae e yn y tip ysbrydol, mae e'n gwadu'r arglwydd Iesu Grist, mae e'n wylo yn chwerw pan mae'r ceiliog yn canu, mae e wedi methu yn gyhoeddus, mae e'n tipyn o failure. A chi'n gwybod weithiau yn y bywyd Cristnogol, i ni'n gallu teimlo fel hyn, neu dyn ni'n gwybod pobl fel hyn, a weithiau dyn ni'n gorfod gofyn y cwestiwn, oes na unrhyw gobaith i bobl sydd wedi methu? Oes na unrhyw siawns gall pobl sydd wedi methu cael ei adfer? A dyn ni'n gwybod pobl fel hyn, neu efallai i ni ein hunain yn bersonol yn mynd drwy cyfnod fel hyn. A weithiau dyn ni'n gofyn y cwestiwn, tybed a oes na unrhyw gobaith? A be mae'r darlleniad yn dweud heddi, mae yna gobaith. Mae pobl sydd wedi gwadu, mae pobl sydd ar y tip ysbrydol, maen nhw yn gallu cael ei adfer. A chi'n gwybod pam? Oherwydd mae gras Duw dal yn gallu gweithio yn bwerus hyd yn oed y bore yma. A wi bron a gofyn i chi fan hyn, ydych chi'n credu hyn? Nawr, gadewch ni droi at y darlleniad bore yma. Chi sydd gyda Beiblau, trowch gyda fi i Ioan penod 21. Mae'r darlleniad yn un hir. Ioan penod 21, adnodau 1 i 6. Gadewch ni edrych, be mae Ioan yn dweud yn adnodau 1 i 6. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion ar lan môr Tiberius. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Simon Pedr a Thomas a elwyr Didymus, a Nathaniel o Gana Galilea, a Meibion Zebedeus,
a dau arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Simon Pedr yn dweud wrth y lleill, rydyn ni'n mynd i bysgota. Ateb asand ef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Eithad allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Pan ddaeth y bore, saddodd Iesu ar y lan, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn. Nac oes, ateb asand ef. Meddai yntau wrthynt, bwriwch y rwyd i ochr dde i'r cwch ac dde gewch helfa. Gwneithant felly ac ni allan tynnu rwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd yn dde. Nawr, beth sydd gyda ni fan hyn, mae ar ôl yr atgyfodiad. Mae'r disgyblion di mynd nôl i be maen nhw'n gallu wneud, sef pysgota. Un nos maen nhw'n pysgota, ond maen nhw'n llwyddo i dal dim byd. Ond yn ystod y bore, dyma'r Crist atgyfodedig yn ymddangos, a mae e'n dweud wrthynt, does gyda chi ddim pysgod fechgyn, bwriwch y rwyd i'r ochr dde ac fe gewch helfa. Mae'r disgyblion yn gwneud hynny, a dyn ni'n darllen, ni allan tynnu rwyd i fewn gan gymaint y pysgod oedd yn dde. Yn sydyn, dyma'r disgybl yr oedd yr arglwydd yn ei garu, yn sylwi, mae Iesu oedd y dyn. A dyma Ioan yn dweud wrth Pedr, a dyma'r disgybl hwnnw roedd Iesu yn ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Yna pan glywodd Simon Pedr mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd roedd wedi tynnu ei ddillad a neidiodd i mewn i'r môr. Mae Pedr oedd wedi ei dorri yn ysbrydol. Mae Pedr oedd yn teimlo cywilydd ac euogrwydd. Mae Ioan yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd sydd wrth y lan. A mae Pedr yn neidio i fewn i'r dŵr, a mae e'n cerdded at yr arglwydd Iesu Grist. A fan hyn, byddwch chi'n disgwyl, bydde Ioan yn sôn nesaf am yr arglwydd yn delio a Phedr. Ond mae'r darlleniad yn mynd nôl at hanes y disgyblion. Ac yn adnod 8, ni'n darllen hwn. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch gan lusgo rwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent ymhell o'r lan, dim ond rhyw 100 medr. Wedi iddynt lanio, gwelsant tân golosg wedi ei osod a physgod arno a bara. Medda Iesu wrthynt, dewch a rai o'r pysgod yr ydych newydd i dal. Dringodd Simon Pedr i'r cwch a tynnu rwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf, 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt ni thorodd y rwyd. Dewch, medda Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beiddio gofyn iddo pwy wyt ti. A roeddynt yn gwybod mai yr arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y bara a'i roi iddynt ar pysgod yr un modd. Dyma yn awr y drydydd waith i Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddo cael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Nawr, pan ych chi'n edrych ar y hanes yma fan hyn, dyn ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist ar y traeth yn paratoi brecwast ar gyfer y disgyblion. Mae e'n paratoi tân, ac yna mae e'n paratoi'r pysgod. A mae rhywun yn gofyn y cwestiwn, be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ceisio ei wneud fan hyn? A mae'r ateb yn eitha syml. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ceisio
adfer cymdeithas gyda'r disgyblion. Pan ni'n siarad am y disgyblion, ar y noson cafodd yr arglwydd ei fradychu, nath Pedr ei wadu yn gyhoeddus. Ond nath y disgyblion arall hefyd ei adael i lawr. Nathyn nhw redeg i ffwrdd do. A be dyn ni'n gweld yn y darlleniad yma, dyn ni'n gweld yr arglwydd yn ceisio adfer cymdeithas a'r disgyblion trwy paratoi brecwast. A mae yna gwestiwn uniongyrchol fan hyn i chi. Wi wastad yn teimlo, fel Cristnogion, dyn ni'n dda iawn yn gofyn cwestiynau cyffredinol, fel, sut ydych chi'n teimlo heddi? O, da iawn, diolch. Sut mae'r wythnos di bod? O, da iawn. Ond pe fysa rhywun yn gofyn i chi cwestiwn mwy ysbrydol, fel, sut mae'ch ysbryd chi heddi? Mae ei wastad yn taro fi, wy'n gallu bod yn eitha amhoblogaeth mewn y capeli ar y degau, a sy'n ots dy fi. Achos weithiau, mae pobl yn gofyn, pwy fy pregethu yn y capel ddoi? A mae rhywun yn dweud, o, person hwn o hwn o hwn. A chi'n gofyn i rhywun, wel, be oedd y person pregethu amdano? A mae pawb di anghofio. Faint o ydych chi yn y capel yma, ydych chi'n gwahodd pregethwyr? Ydych chi'n trafod pregethau? Ydy pregethau neu gwahaniaeth i chi? Neu i ni just yn mynd trwy'r motions? Gadewch i fi gofyn cwestiwn uniongyrchol i chi y bore yma. Sut ma'ch ysbryd chi y bore yma? Sut ma'ch cymdeithas chi y bore yma ar arglwydd? Mae rhywun yn gwrando nawr, os? Sut ma'ch cymdeithas chi ar arglwydd y bore yma? Os angen adfer eich perthynas chi ar arglwydd? Achos weithiau fel pregethwyr, dyn ni wastad yn gofyn y cwestiwn, ydych chi'n Gristion? And we tick the boxes. Ond sut ma'ch perthynas chi ar arglwydd y bore yma? Oes angen adfer eich perthynas chi ar arglwydd? A mae'r darlleniad y bore yma yn dweud, mae'r arglwydd Iesu Grist yn medru adfer ei berthynas gyda chi. Sut mae'r arglwydd yn neud hwn? Mae'r arglwydd yn gallu gwneud hwn. A felly, be dyn ni'n gweld fan hyn? Dyn ni'n gweld Pedr, mae Pedr ar y tip ysbrydol, mae'r disgyblion yn cael eu perthynas nhw wedi adfer ar arglwydd Iesu Grist. Ac yna mae'r darlleniad yn mynd mlaen a mae'r arglwydd yn mynd i ddelio gyda Pedr. Os ydyn ni'n troi at adnod 15 fan hyn, yna wedi iddynt cael brecwast, gofynodd Iesu i Simon Pedr, Simon fab Ioan, a o'i ti'n fy ngharu i yn fwy na rain? Atebodd ef, ydwydd arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Medda Iesu wrtho, portha fy ŵyn. Wedyn gofynodd yr ail waith, Simon fab Ioan, a o'i ti'n fy ngharu i? Ydwydd arglwydd, meddai Pedr wrtho. Fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Medda Iesu wrtho, be geilia fy nefaid. Gofynodd iddo y drydydd waith, Simon fab Ioan, a o'i ti'n fy ngharu i? Aeth Pedr yn drist am ei fod yn gofyn iddo y drydydd waith, a o'i ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd wyddos ti pob peth, ac rwyt ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir rwy'n dweud wrthyt, pan oeddyd yn ifanc, yr oeddyd yn dyrygysu dy hunan ac yn mynd lle bynnag y mynit, ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dyrygysu a mynd â thi lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth yddai dull y farwolaeth yr oedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi.
Ac wedi iddo dweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Nawr, mae fe'n diddorol pan ni'n edrych ar hwn. Mae'r arglwydd yn gofyn yr un cwestiwn tair gwaith i Pedr. Simon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Ac wrth gwrs, mae Pedr yn ymateb ydwydd. Mae'r arglwydd yn gofyn y cwestiwn eto. Mae Pedr yn ymateb ydwydd eto. Ac erbyn y trydydd tro, mae Pedr yn ymateb ydwydd, ond mae e'n mynd yn mwy desperate. Gwadodd Pedr yr arglwydd tair gwaith. Mae'r arglwydd yn gofyn y cwestiwn tair gwaith i Pedr mwyn dadwneud y gwadiad fel petai. Ond beth sy'n diddorol? Beth yw geiriau yr arglwydd wrth Pedr? Portha fy ŵyn, bugeilia fy nefaid, portha fy nefaid. Byswn i'n dychmygu, yr hyn mae Pedr eisiau, achos bod e'n wylo'n chwerw ar caniad y ceiliog, achos bod e yn y tip ysbrydol fel petai, yr hyn mae Pedr eisiau yw maddeuant a derbyniad yn ôl gan yr arglwydd. Pan ych chi'n ymwybodol o'ch methiant chi yn ysbrydol, dych chi eisiau derbyniad a maddeuant yn ôl gan yr arglwydd a mae'r pethau hyn yn bosibl. Mae gyda'r Cristion geirfa, derbyniad, cymod, maddeuant. Beth yw un o geiriau mawr y ffydd Gristnogol? Gras. Mae'r arglwydd yn delio ni trwy ras. Ond beth sy'n diddorol am yr arglwydd? Mae e'n rhoi maddeuant i Pedr. Gall yr arglwydd roi maddeuant yn ôl i chi trwy gwaed y groes. Ond mae'r arglwydd yn dweud wrth Pedr, wi'n mynd i wneud ti yn defnyddiol unwaith eto. Waw! Faint ohonoch chi fan hyn y bore yma sydd eisiau maddeuant pechodau? Faint ohonoch chi fan hyn y bore yma sydd eisiau fod yn defnyddiol i'r arglwydd? Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud i Pedr, portha fy ŵyn, bugeilia fy nefaid, portha fy nefaid. A beth sy'n hollol diddorol fan hyn, pwy yw'r un sy'n sefyll i fyny? Pwy yw'r un sy'n arwen yr eglwys ar dydd Sul y Pentecost, ond Pedr? Mae'r un profodd maddeuant ar dydd Sul y Pentecost yn cael ei bedyddio ar Ysbryd Glân, ac ar dydd Sul y Pentecost, pan mae 3,000 yn cael ei ychwanegu i'r eglwys fore, pwy yw'r un sy'n arwen yr eglwys, ond Pedr? A mae yna gymaint o wersi fan hyn. Mae Duw yn gallu troi pobl sydd yn methiannau ysbrydol i fod yn gewri ysbrydol. A mae Duw yn gallu tywallt ei ysbryd ar bob math o bobl. Ac y bore yma, un o fy mreintiau yw i dweud wrthych chi bod Duw yn gallu anfon ei Ysbryd Glân o'r newydd. A mae hwn yn dod â pob math o posibiliadau i fewn. Ond beth sy'n diddorol fan hyn? Mae Pedr, mae Crist yn dweud wrth Pedr, i orffen fan hyn, beth sy'n rhaid i Pedr wneud. A mae Crist yn dweud fan hyn, yr hyn sydd angen i ti wneud fan hyn, yn adnod 19 yw, canlyn fi.
Ac efallai, dyna'r her i ni fan hyn. Ydych chi y bore yma yn canlyn yr arglwydd Iesu Grist? Dyna'n braint ni. Fel Cristnogion, dyna'n braint ni. Dyn ni'n canlyn Crist. A'r reswm dyn ni'n canlyn Crist yw oherwydd yr hyn mae wedi wneud droson ni. Nawr allwn ni ddim mlaen fan hyn. Mae Crist yn adfer Pedr. Mae Crist yn dweud wrth Pedr, rwy ti yn mynd i fod yn defnyddiol unwaith eto i deyrnas Duw. Mae Pedr yn cael ei adfer. A'r cwestiwn y bore yma wrth orffen yw, ydych chi'n gwybod rhywbeth am Crist yn delio chi, yn adfer chi, ac yn gwneud chi yn defnyddiol o'r newydd i'w deyrnas? Amen.